Choklo dei, choklo di. To. APHLC long live. APHLC long live. APHLC long live. No autonomous state. No autonomous state. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Rat kachesong pahai nang ma? Rat kachesong pahai nang ma? Rat ahotur pivir nang ma? Rat ahotur pivir nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Karbi akhei kachesong pahai nang ma? Tribal kachesong pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. Bikram Hanse long live. Bikram Hanse long live. No autonomous state. No autonomous state. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Songdulang mene. Ison alam neli than pon thungtu. Mo pen longle alam. Mo pen longle alam neli the than thungtu. Itum aphan longle patta kelong kejoi muchotji aphansi Iru Semson Sing Ingti ke Sixth Schedule itum aphan nangkevanpilo. Lapen Government of India ta itum aphan nangkepilo. India adetpi arat keche kebe atum pen ke itum chingbar dun un-e. Halatum ke bang rot ahem si kepangjar, ilitum ke non ta ekenghong ni pensi klimrok lang. Kali ma kalang? Rot ahem kepangjar atum pen, ekeng pen kedam atum ke itum chingbar belo. Lasi la rot ahem pen kapachingbar dunji aphansi, ekeng pen kedam atum aphan ke Sixth Schedule pensi itum aphan nangkangpangtuilo. Sixth Schedule pen nangpangtuisi, rot ahem kepangjar atum pen kapachingbarji aphansi, ilitum aphan jakong nangpilo. Lasi, labangso a Sixth Schedule ateng pen pulo tangte, hala keche kebe atum le India adetpi along bang longle patta do-et ason, itum aphan ta Sixth Schedule ajakong pen, paragraph 3, angdengpi kethom ateng pen, itum aphan adontin longle patta nangpi-et nangpo. Seta pini arni Tuliram Ronghang kehai ke lake klem thekthedetlo, klem haihedet. Lasi labangso kachingbar be kedokok ajoksi ilitum pini arni ta keduk dun arem. Lasi APHLC vanglo pulo tangte labangso kapachingbar be abangke ilitum pachingbar dundetpo, lapen Sixth Schedule aron ateng pen ilitum longle patta pen chenglok, boreng avarsai pen chenglok, contract asai keklem pen chenglok, lapen kaprek kaprek ilitum Bihar bipa kachoklemji ajakong ta nelitum APHLC pen ke rat aphansi keklemji aphan nelitum bor-ipon. Lalo. Lasi la-an jaisi neli nangtum thengno lam kejan bang ton ponkoklo. Kardom. Kita economic census vangji. Hem along hala economic census ateng pensi laso hem lapu-an aphai nangpalepo. Orunodoi punoi komatsi keduk kelak ma census aphai do, halaso ateng pensi itum nangpalepo. Central government atum punoi, state government atum punoi. Seta Orunodoi aron, job card aron, halahai along ke BJP aphan cheron chot no dei, Congress aphan cheron chot no dei, APHLC atum aphan ron ri no dei puke hadak ke aron ave. Choklo hedi? Aron ave hadak ke. Lasi, komatne BJP achamcha atum, komatne Rensing, Headsing Rongphar achamcha atum jongsi rong vang pen BJP nangdunde te, Orunodoi form longle, job card longle, ration card longle pu jongsi nangpu pulo tangte, lake ilitum pangthek nangkokpo, lapen alangliphan pangthek pensi hem kangsam mate lamhoi tame pidam pensi beng nangkokpo. Athema alangli ke aron karkanlo, aron along tokte pin pensi political arle kacho-enji aphan alangtum rat atum aphan kether. Labang ke ilitum ingsai nangkokpo. Lasi nanglitum pini dak kachetong ilitum ahin ani atum, pinu atum, ingjir atum an tame, neli pini nangpachini kang nangtum. Nanglitum jongsi ration card kedotang atum anlo pulo tangte, nanglitum ke Orunodoi ke lake longvek nangpo. Kali ma kalang? Orunodoi kachepalongji aphan ke ration card doning, kali ma kalang? Doning kedi. Tangte itum dak non ilitum an itum an arju sinang. Komat masi ration card kedo ma nangtum ri chirung tha to. Ration card kedo pu sang longbom atum ri chirung tha. Pangtui che arjap deno karjap ba. Ari kangklang free nangnak ho. Oh, lake klangdaklo. Alang nanglitum an ke ration card dolo di. Ration card dolo bo. Dolo. Lapen nanglitum Orunodoi ante longdunlo ma? Longlelang di? Longlo. Te longlo te labang ke choklo. Jongsi nanglitum choklo, ingni, ingni ta choklo. Jongsi nanglitum ration card do pen Orunodoi longle pulo tangte lake a-form do. Orunodoi a-form do, labangso form ke nelitum along ta do. Lapen labangso form la nanglitum a-president aphan nelitum tekang-etpo non. Dei. Mobile along tekang-etlo, alangli print damnoi, jongsi ration card dolo pulote fill up noi, fill up ra, lake komatne a-BJP arideng, komatne a-VDC chairman, komatne Headsing Rongphar aphan paklang dang nanglangpo alam avelo. Nelitum along Hamren vannoi, DC office nelitum nangjuma pidampo, nanglitum longvekpo. Choklo kadi? Nelitum methang masi DC, Hamren West Karbi Anglong a-DC along damsi nelitum arji damlo. Je lake, kopine political party atum chebak chom chom chom-i pu ke lake aron ave. Nanglitum tame pangrum noi, a-form do, tong noi, fill up noi. DC office nangpale noi, joma noi lake, nanglitum adon tin, account tin along tangka nai nanglepo. Langlo kadi, lasi nangtum thang phereri. APHLC meeting nangdun ong, Orunodoi form longthu ong pu lake. Kali mati?